twongeye kubaha ikaze mwese mukurikiye Boom Way kuri mikoro ni gacha on make sure click subscribe amajyaruguru amajyepfo iburasirazuba iburengerazuba ndetse nabo muri diaspora mwese ikaze. Ubu ngubu ikintu kiri kugera kivugwa ku mihanda kuri Oparakete nuko bamwe mu bantu bari kugenda bagaragaza yuko ikipe ya Rayon Sport igomba kwitonda kuko ibintu iri kugenda ishaka guhahamo nago ngo ari sawa. Abakinyi bari kugenda bayizanira ngo bari kugenda bayipfunyikira. Ese APR yo yahashye abakinyi benshi bagiye batandukanye kandi bagiye bava mu makipe ngo agiye akomeye, byo bizagenda gute? Ese izamera nka APR ya mbere yejo bundi yari gukina cyangwa APR yatsinzwe ku mukino wa finale ku gikombe cya Kagame Cup n'ubundi ni yayindi zaza no mu Rwanda igakomeza gutsindwa? Ni ibintu turi kugenda tubakurikirana 5 kuri 5. Wowe nimba ukunda ibyo dukora ibuka gukora subscribe aho ngaho munsi ndetse ubuke no gukora share maze ubundi twizamukire 5 kuri 5. Umuntu nyamakuru akaba n'umusesenguzi witwa Axel akaba avuga yuko championnat y'u Rwanda iri gutakaza ireme kubera yuko amakipe ari menshi ariko afite ubushobozi bwo kuguma mu cyiciro cya mbere ni makeya. Bagomba gukora amakipe makeya yo mu cyiciro cya mbere ariko aya makipe azajya hanze agagarira u Rwanda neza. Ibi ni ibintu turi kugenda tubacukumburira 5 kuri 5 tugenda tureba ngo ese amashampiyona mu Rwanda ndetse nayo hanze bizahurira he? Ese u Rwanda ko rwifuza kujya mu gikombe cya Afrika bizatangira gute, bizagerera he? Ubu ngubu twibuke yuko u Rwanda ruri mu makipe ari guhatanira itike kujya mu gikombe cy'isi kandi ari makipe ashobora kuzatungurana akaba yanajyayo. Ibi ni ibintu twagendaga tubabwira kuri gacha honor makapinga yuko ikipe ya Sunrise ndetse n'ikipe igomba kuzamanukana hamwe n'indi kipe yo mu burasirazuba. Ibyo bintu twarababwiye 5 kuri 5 biza kuba. Hari hasigaye imikino 2 turabivuga. Ubu ngubu sasa ikipe ya Arsenal ikaba yaratsinze ikipe ya Chelsea. Ese ko mu mwaka ushize yitsindaga uri uyu mwaka izayitsinda? Arsenal ikaba ari ikipe ishobora kuzatungurana bikomeye cyane, ikaba yatwara iki gikombe. Prediction yanjye uko uyu mwaka yagitwara.